These are three poems from my book, Face Painting in the Dark, translated by Lithia M. Yamazaki. Estos son tres poemas de mi libro, Pintando la cara en la oscuridad, traducidos por Lithia M. Yamazaki. Makeover. The stranger's cool, wet pad erases my morning's makeup in long strokes. Hasty pats of blush, brown brushfuls of eyeshadow, coppery lipstick once bright. I am Pygmalion, an ivory head. Today I say, do what you want. Let someone else define me. I sit on a stool expectant. She presses fine powder into my skin, tells me to look up, down, and sideways. She tilts her face. I think lavender for your eyes. I stare ahead for the eyelash curler. Neither of us breathes. A bystander whispers, nice. In the mirror, I see another woman, someone a softer pink and brown, painted into an altered state by this lab-coated professional frowning behind turquoise glasses. When she releases me like a wet canvas, I spin through glass doors to Fifth Avenue. Elated, I convince myself I am somehow truer to my ideal, a radiant being I can never catch up with, a goddess who splinters like mica. Remodelación. La fría esponjilla húmeda de la desconocida remueve mi maquillaje mañanero a grandes trazos. Ligeras caricias de rubor brochadas de sombra, labial cobreño en otro tiempo radiante. Yo soy Pigmalión, una cabeza de marfil. Hoy digo, haz lo que quieras. Deja que me defina alguien más. Me siento en un taburete a la expectativa. Ella presiona un fino polvo en mi piel. Me dice, mira arriba, abajo, a los lados. Ella inclina su faz. Pienso, la banda para sus ojos. Miro fijo hacia adelante al rizador de pestañas. Ninguna de las dos respira. Uno que pasa susurra, linda. En el espejo miro a otra mujer, a alguien de un suave rosado y castaño, pintada en un estado alterado por esa profesional con bata blanca, frunciendo el ceño detrás de las gafas turquesas. Cuando me libera, como un lienzo fresco, yo giro por las puertas de vidrio hacia la Quinta Avenida. Exaltada, me convenzo que de alguna forma soy fiel a mi ideal, un ser radiante que nunca puedo alcanzar, una diosa que se astilla como mica. Postcard. The dead do not listen to entreaties, they watch, stirred by tears, love, work. Moved like saints to lift a hand, may it be so. And it is. That which they bind in heaven is bound on earth. Their eyes stretch over an entire house, lips blow one leaf behind my dog and me, as we walk along wondering, who cares for us? Where is Delilah, who died a year ago Thanksgiving? Curious leaves strafe the road, yellow and red. They know so much, the dead, but only speak wind and rain. This hawk circling out of sight, one grounded gray feather tipped in white. I unfold their message. Wind, wait. Hawk, faith. Feather, right. Tarjeta postal. Los muertos no escuchan súplicas. Vigilan. Conmovidos por lágrimas, amor y trabajo. Se mueven como santos para dar una mano. Puede ser así y así es. Aquello que unen en el cielo está unido en la tierra.
Sus ojos se extienden por la casa entera. Sus labios soplan una hoja detrás de mi perro y yo cuando caminamos a lo largo preguntándonos ¿quién nos cuida? ¿Dónde está Dalaila, quien murió hace un año en el Día de Acción de Gracias? Hojas curiosas acribillan el camino de amarillo y rojo. Saben tanto los muertos, pero solo hablan viento y lluvia. Este halcón da vueltas sin dejarse ver. En el suelo, una pluma gris de punta blanca. Yo descifro su mensaje. Viento, espera. Halcón, fe. Pluma, escribe. Road to Windsor, for Susan Hall Anthony, New England Writers co-founder, 1940 to 2009. When I hold the dying woman, I feel the fierce spirit clinging to earth that bore her these long months of chemo and radiation. Her bones and skin, strong as the day she gave birth, limp as the night she lost her husband. "Come quickly," she says over the phone. "The liver, as if someone else's, has given out." I pass Vermont farms, idle cattle, disinterested horse, man weed whacking. Drive past signs, Amsden, 6 miles. Curve with the road until the low maroon house on Main Street. Door open. She calls my name. There she is, shimmer and light, about to loose the body like an old nightgown. I offer useless prayer. Embrace her a second, last time. She holds on, as if our spirits speak in dialogue no one can hear. This mural-like existence, no less than 2 women, a portrait, a Vermeer. Love doesn't go away, I say. She knows. I put my hands at my heart in namaste, a gesture she returns. Retrace route past the goat farm, old folks' home, gas station, gravel pit. More roadside red farms, signs, maple syrup, fresh eggs, peas. Late afternoon, uncombs goldenrod, lady slipper, purple cone. Green hills, home to sheep and dog, black-eyed Susan's bright. The envelope that folds in on itself. Daylilies that close at night. Camino a Windsor. Para Susan Hall Anthony. Asociación de Escritores de Nueva Inglaterra, cofundadora, 1940-2009. Cuando sostengo a la mujer moribunda, siento el espíritu fuerte que se aferra a la tierra que la fatigó durante estos largos meses de quimioterapia y radiación. Sus huesos y piel fuertes como el día que dio a luz, débil como la noche que perdió a su esposo. «Ven rápido», dice ella en el teléfono, el hígado, como si fuera de alguien más, ha fallado. Cruzo las granjas de Vermont, el ganado ocioso, el caballo desinteresado, la enorme maleza. Conduzco pasando las señales Amsden, 6 millas. Doblo por el camino hasta la baja casa carmesí en la calle principal. La puerta abierta. Ella pronuncia mi nombre. Allí está resplandeciente y ligera, a punta de perder el cuerpo como un viejo camisón. Yo ofrezco oraciones inútiles. La abrazo. Un segundo, última vez. Ella se aferra como si nuestros espíritus dialogaran y nadie puede oír. Esta existencia como de mural no menos que 2 mujeres, un retrato, un Vermeer. El amor no se va, digo. Ella sabe. Pongo mis manos en mi corazón en namasté, un gesto que ella devuelve. Vuelvo por la ruta, paso la granja de cabras, la casa de los viejos, la estación de gasolina, el pozo de grava. Más granjas rojas en el camino. Señales, miel de arce, huevos frescos, alberjas.
Al final de la tarde muestra vara de oro, zapatilla de dama, cono púrpura, colinas verdes, hogar de ovejas y perros, brillante Susana, ojos negros, el sobre que se dobla en sí mismo, lirios del día que se cierran en la noche.